przede wszystkim jako stróżowie miejsc pasyjnych, miejsc związanych z ręką pańską. I od czasu powstania Kalwarii Wejherowskiej aż po dzień dzisiejszy, kiedy pozwolono im czuwać nad tymi miejscami, nie tylko oni sami, ale z największą radością sam lud tej ziemi wychodził z różnymi inicjatywami ubogacającymi przeżywanie męki pańskiej. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że także w tym roku to ubogacenie zaowocowało jakby w podwójnym wymiarze. Przyjmujemy do rąk nowe tłumaczenie z języka greckiego na język kaszubski tekstu biblijnego Ewangelii według świętego Marka, którego dokonał obecny tutaj nasz ojciec prowincjał, syn ziemi wejherowskiej i duchowy syn świętego Franciszka, ojciec doktor Adam Ryszard Sikora, któremu głęboko w sercu leży troska o życie Boże na tej Kalwarii. W błyskawicznym tempie części pasyjne tego tekstu zostały podchwycone przez kompozytora kaszubskiego, pana Tomasza Fopkę, który napisał melodię do tego tekstu i stworzył pierwszą kaszubską pasję. Skomponował muzyczne dzieło, które przed drogą krzyżową ma zamiar nam dzisiaj zaprezentować. Wszyscy jesteśmy uczestnikami historycznego wydarzenia. Będzie to dla wykonania pasji w języku kaszubskim. Witam wszystkich czcicieli męki pańskiej, którym dzisiaj będzie dane uczestniczyć w tej duchowej uczcie, jakim będzie wysłuchanie tekstu biblijnego w wydaniu muzycznym i w języku kaszubskim. Witam bardzo serdecznie chórzystów, solistów, dyrygentów i kompozytora pana Tomasza Fopki. Witam księży z terenu powiatu wejherowskiego, księży odprawiających msze święte w języku kaszubskim z całych Kaszub, członków parlamentu, władze województwa wejherowskiego, powiatu kaszubskich, władze powiatu wejherowskiego, władze miast i gmin powiatu wejherowskiego, władze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Witam obecnych tutaj media, wykonawców pasji, siostry zakonne, przybyły również z Chełmna, pozostałych zgromadzonych, a że wśród nas jest obecny nasz ojciec prowincjał, to tłumacz Ewangelii Świętego Marka, to ojcze prowincjale, bardzo proszę Cię o zabranie głosu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, zanim wsłuchamy się w słowa pasji po raz pierwszy wykonywanej w języku kaszubskim, pozwólcie na kilka słów wstępu. Cały Nowy Testament został napisany w języku greckim. 27 ksiąg, oprócz Ewangelii według świętego Mateusza. Do dnia dzisiejszego Nowy Testament został przetłumaczony na 1600 języków i dialektów. Dopiero pod koniec XX wieku tłumaczenie pierwszych ksiąg Nowego Testamentu zostało dokonane na język kaszubski. 4 pierwsze Ewangelie przetłumaczył wielki miłośnik kaszubszczyzny i języka kaszubskiego ksiądz Franciszek Grucza, a po nim zaraz nastąpiło kompletne tłumaczenie Nowego Testamentu przez pana Gołąbka. Oba tłumaczenia są znacznym osiągnięciem i na polu religijnym, i na polu kulturowym. Pierwsze tłumaczenie zostało dokonane z języka łacińskiego, języka kościelnego, na język kaszubski. Drugie tłumaczenie dokonano z języka polskiego, z Biblii Tysiąclecia, na język kaszubski. Jest chyba naszą wielką wspólną radością w tej chwili,
że pierwsze tłumaczenie na język kaszubski u progu XXI wieku jest z języka oryginalnego. Po raz pierwszy mamy tłumaczenie z języka greckiego, którym mówił cały ówczesny świat, na język kaszubski. To prawda, 3 wieki temu już podejmowano próby tłumaczenia Biblii na język kaszubski. Próbowali tego nasi sąsiedzi, Słowińcy z okolic Słupska. Ale kiedy dzisiaj weźmie się do ręki ten tekst, to poważliwie się uśmiechamy. To jest właściwie tekst tłumaczenia księdza Jakuba Wójka na język polski, tylko z pewnymi dodatkami na język kaszubski, z pewnymi retuszami. To nie jest tłumaczenie na język kaszubski. Mamy tłumaczenie tylko jednej księgi Ewangelii według świętego Marka. Najkrótszej spośród wszystkich Ewangelii. A jednocześnie Ewangelii, która powstała jako pierwsza, czyli najbliżej czasów Jezusa. Czyli pisał ją ten, który w pamięci najbardziej miał szansę zachować słowa Jezusa, czyny Jezusa i nam je przekazać. Myśl o tłumaczeniu tej Ewangelii właściwie miała swoje 2 motywy. Motyw zewnętrzny i wewnętrzny. Przez jakiś czas zaczął mnie nachodzić Berny Kaszeba, pan dr Marian Gliński, który obecnie mieszka w Swarzędzu w Poznaniu, i zachęcać do tego, by na rok jubileuszowy przetłumaczyć Biblię na kaszubski. Oczywiście przetłumaczyć Biblię w ciągu roku czy 1,5 to zupełnie dzieło niewykonalne. Po długim jego nachodzeniu zgodziłem się na tłumaczenie jednej księgi, najstarszej, pierwszej Ewangelii, według świętego Marka. Coraz bardziej sam zacząłem przekonywać się do słuszności tego dzieła. I taki motyw wewnętrzny i osobisty, który zadecydował, że podjąłem się tego, to, że połączyć chciałem dla uczczenia roku jubileuszowego 2 sprawy. Swoje pochodzenie z Kaszubszczyzny, umiłowanie tego języka, w którym mówiło się o domu rodzinnym, jak się mówiło, tak się mówiło. Może to nie był ten piękny, czysty, literacki kaszubski język, ale żeśmy się w nim porozumieli, pocieszali, kłócili, dzielili opłaty. I drugi motyw, to motyw tego, że z wykształcenia jestem biblistą, że znam języki biblijne. W związku z tym z oryginału zapragnąłem przetłumaczyć ten język, ten tekst. I tak powstała Ewangelia wedle świętego Marka. Nie spodziewałem się, że po paru miesiącach po oddaniu tekstu do druku tekst zacznie żyć jakby własnym życiem. Że dokonało się to, co najbardziej zawsze mnie na Kaszubach fascynowało i fascynowało w tym miejscu. Że zostało dokonane jakby fantastyczne połączenie tego, co jest drogą duchowości franciszkańskiej i to, co jest odzewem ludu tej ziemi na tę duchowość. Zawsze tak było, jak franciszkanie przyszli i szerzyli duchowość pasyjną, że nie tylko oni wnosili swój wkład, swoje modlitwy, swoje pomysły, w jaki sposób ubogacać przeżywanie pasji, ale żeby odzew ludu tej ziemi, który wnosił swój wkład. Ja zrobiłem tym razem tłumaczenie. Odzew nastąpił wyjątkowo szybko. Powstało dzieło muzyczne. Najpiękniejszy fragment, najgłębszy fragment Ewangelii Świętego Marka, dotyczący naszego zbawienia, dotyczący męki pańskiej. Nie można było wybrać lepszego miejsca, lepszego czasu niż właśnie to, by dzisiaj nam ten utwór zaprezentować. Niech więc Ewangelio wedle świętego Marka i ta pierwszokaszewska pasja wedle świętego Marka, jak mawiał ksiądz Grucza, Bandyna chwała Bogu, a ledzą
łatwą i z ostrą kaszerą na pożytek, jako odeszli korma, tu zapłacę. Bez Jezusa dołego, dejmy mu łez naszej wiary. Co tam stoję,
jest kwecec. Prędzej mi w ceniowe uwaju świątyni nałyciu, a wamy nie skweceła. Lepiej smiona samusią zistec. I siedce gołe płyse i łycekte, a ja ci smłodzonych się za nim, głębi tyle w płochta na głębym cele. I głębce, nęmę stawił płochta i głęby łycek. Stań ta w siedce, byłe wysoki rada, Jezes, zesądzony przez arcykapłan.
na Piotra, jak tak żył, przestrza jemu i rzekła. Tyś był z Nazarejczyka. Byłem zapiar i rzekł. Nie wiem i nie rozmieniałem czym tak kiedyś. Ile się bójten na gang, a queer zapier. Tisku ziemnego błystrza, zaczęła gadać do nech, co stoje do pływa. Nie jest nich. Zaś płótny, co tam stoje, zestrzekle do Piotra. Ten jest nich. Ten jest Galilejczyka. Wałęsa zaczął zarzekać i przesegać. Nieznany człowiek dał jasim bagieta. I zarysys zapił queer. A Piotr spełniał te słowa, ja ci mu rzekł Jezes. Siódem wlekły 2 razy zapieją, te samie 3 razy zapsieć. I łypot i zapłatył. Wejmę do Piłata. Chcemy wyłać Barabas. I zarow czas zreda, arcykapłanowie wraza ze starszyzną i uciały na pispionach wystałą wesołą radą. Łeb zaleł chwała, kozle związanego Jezesa zaprowadzec i wedać Piłatowi, a Piłat całe spity. Cielkę jest pro Żydowści, Na tłem wiedzy, wiedać. a arcykapłanowie balą łeb skarżiwe i rozwieś rost zapity. Nie łetły wiedeś, ciebie ksiejesz, bo ja ci sprawę całą skarżywają. Jezes licy nic nie łetły wiedzy, także Piłat sadze łebył, a na świętą już zwek, dziewę puścił i majetnych łesoceby, ja ci go żundele. A był jeden z tłumy Barabasia, co sedzy z buntownika ma co rozrekły do puste samwerterstwa i stanął lectwe i zaczął żądać, co ima biedno cienił. Piotr ima łetwę wiedzę. Ziele chce ta, wypuścia wama żydowścigłe króla. Byłem wiedzą, że arcykapłanowie wedeległe serwisce, a arcykapłanowie już na lectwo się maleki wypuścił Barabasia. I Piłat jeść rosta i spitył. Coś wam chce ta, co on zrobić z nym, ja ci głęba zwieta, króla żydowści. A łeni zys zawrze się. A Piłat i Waszek, Coś bym zwykłe zrobił. ale łeni i mazi wrze się. Ukrzyżuj
na beściże, zerle z niegłe purpura, i łełeblogle biegłe kwesny ruchna, i ty głębę prowadzę nauczyziowani. I przemyślenia ci go świemna strynę, łyjca Aleksandra i Rufusa, co prawie z nutka się spłela, zieleń niósł jego ksiś. Tak go doprowadzę na myl Golgota, co sam przekładał mylczaści. Ręce i w noci wbity medwej. Na głowie zdrżoły winiec. Z Krejmasa w krzyża sejm. Weźmy na koniec.
widzim głosa. Eloi! Eloi! Lema sabachthani. Twoje mój błędzie, ciemny jest miałe pusty. A niech termeznek, co stoje lewku, dzień to ciele gydle. Ach, to skłębiek na meciumeczka w łezce, wytk na strzela i płyną mydowicy i rzek. Dorzeka, łełocime, dzisiaj już przyjdzie kozic. Dla Jezes załeł mocnym głosa i ład do
słowa podziękowania skieruję. I tak postaram się nikogo nie pominąć, na pewno Ojcze Prowincjale, Tobie, jako temu, który zainicjował to dzieło, Tobie należy się szczególne podziękowanie, dlatego tym bardziej, że jesteś wśród nas, jesteś z nami obecny. Dziękuję tutaj bardzo. Bardzo chciałbym podziękować chórom z terenu powiatu wejherowskiego, chórowi Harmonia z Wejherowa, przygotowanej przez Marcina Grzywacza. Chórowi parafialnemu w linii, przygotowanemu przez Jana Szulca. Chórowi Lutnia z Luzina, przygotowanemu przez Tomasza Fotkę. Teraz dochodzimy do solistów. Jezusowi Piotrowi Kapczyńskiemu. Dodam jeszcze, że liderowi zespołu Hecz. Arcykapłanowi, przewodnikowi chóru Ryszardowi Lorkowi. Piotrowi Eugeniuszowi Ryczkowskiemu. Piłatowi Mirosławowi Ledemanowi. Judaszowi Wojciechowi Rybakowskiemu. Oraz ewangeliście Tomaszowi Fotkie, autorowi pasji. Oddziałowi Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Wszystkim gościom przybyłym dziękuję. Wszystkim tym, którzy piastują różnorakie urzędy, czy sprawują funkcję. Z serca mówię Bóg zapłać. Chciałbym podziękować autorowi i chórom połączonym za to, co zrobili. To było wielkie przeżycie dla nas wszystkich. Myślę, że i czas, i miejsce jest godne tego wykonania. Dziękuję jeszcze raz. Program dalszego przeżywania Misterium Męki Pańskiej będzie następujący, a więc za chwilę udzielimy Komunii Świętej, następnie wyruszymy na naszą Kalwarię wejherowską, by odprawić drogę krzyżową w języku kaszubskim.